sõbrad, tulge ja istume maha. Mul on vein ja ilmatu vaed. Sellel hetkel just teiega tahan olla koos ja teha üks naer. Leidkem aega, et kohale tulla. Pole tarvis nii pruugida suud. Võime lihtsalt... Kuunapu all istus tüdruk kui ingel, kelle õnn oli süles ning karm paitas pead. Tüdruk ei osanud tunda ja hoida neid, ei lasnud olla neil südame peal. La li lu li, la li lu la, la li lu la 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 la. La li lu li, la li lu la, la li lu la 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 la. Õnn näitas tüdrukul päikest ja lilli ning lihtsust ja ilu. Tervitan teid Kabli päikeseloojangu festivali meeskonna poolt. Kinnitan, et meie esimene kontsert Kosmonautika puhkekeskuses kevade viimasel päeval oli suurepärane, kaunis päikeseloojangus. Päikeseloojangu festival kestab siis juuni, juuli ja augustikuu. Kuni augustikuu lõpuni, 22. august on viimane kontsert. Ja järgmiseks päikeseloojanguks me kutsume teid Kapli randa 30. juunil täistama Kapli ranna avauaega. Peaesinejaks Kapli rannapeol on Shannon ja peale seda 4. juulil siia samasse Kosmonautika puhkekeskusesse kutsume teid kuulama Ultimat tuulet koos Riho Sibula ja Tõnis Mäega. Vaadake meie kava www.rannatee.ee/kaplifestival. Õnn oma pisikest tüdrukud paitas ning kordas, et ilus on see kõik, mis on. Tüdruk siis naeratas ning sellest aitas, et süda saaks aru, kus päikene on. La li lu li, la li. Sit down.